Chapha chibai kahin pe kit uve. Amen. Nei chibai bol chu aginei tah tah. In chibai tah kibol a bang kholai tia bol. Tah kibol hi aginei. Ahijongle, khantou dungjui a chibai kasoh thah hi mai thei. Thil asoh thah tam in tulai hin na. Chibai jong asoh thah hi mai thei. Ujan, nei mun a nom na? Ui nun chu na kichat mai. Van lam ging a chu na. Ka kichat thim e, ti sese khut ga dom te te. Oh. Aphai e na kichat thei chu. Kei ka inkote khun, Huinun le kichat sei jiuva. Huinun a leiset chunga kichat le hoiya kium ta ding ahi mo, kati. Leiset a Huinun lou le hoiya um ding ta. Van gam a la huipi nung tapon tin. Na. Leiset a Huinun ho jong hi Pathen in pha sa a anunsa ahi. Kiti le, oi pu, Pathen chaphat mo tu ne nati kiti le ana. Pakai chaphat a pha ahi. Huipi jong aman anunsa, huipi ho jong aman anunsa ahi. Teng le, thil ijakai thilsoh jouse hi Pathen hetlou le, Pathen phatsah lou a asoh khatcha aumpoi. O, hethem ma. Tujan, kamang asei, i um ai. Um hinte na. Idam khat a imut mo ji a mangset, nalupna nopmo nasah le, iphalam le la nanehsah diu, taona nei diu ahi. Hethem am kasei chu na. Ikikhop khomna hi Satan jong athanom ji chu. Imi thangpau Lucifer le aloi ho jong athanom ji in, Pathen chate kikhop khomna ahi na. Satan natoh le ajan jan kache nauvin katoh tam un. Ahivang nakichat ding uva kasei pon. Satan in Pathen program ho suhmo dinga, Israel opposition leader chu Satan ahin. Ati le te lhagao phalou natohna, vannoi a hin adimset in. Ahivanga nakichat lou diu ahi. Na, hia chu, mun khat camp kabol nau chun, ive nai le, lungset umtah hi, thu ngai thei lou hi la, thu akisei pou pou a, ipi ham Pathen houpina, neo khat hung chang dinga ahung um pou pou le, akijep jep, akisat sat banga kisai song song jing mi khat le ni aum ji. Aloi ho jong imutsah thei ji lou. Ivet le ama chun kho jong hekit ji lou na, ti tabang aum e. Amasanga ima hedih lou. Ahinla kasei nom chu ipi ham tile, amaho chu ipi dinga, hiti ho chu atoh ham ti kavet kit na ahile, abul lama patna Pathen thu angaina dinga hi nasatah a Pathen a ana kipelut lou. Mi pan mai mai pang le, mi ijat ham khat suse dinga, mi puise dinga, aloi ho anunggel chom beh khat ana gel kha ahiuvin. Ahijongle Pathen in ahoupina hi mai tin kagel in, achaina lam chun Pathen in kidang tah in natongin, kipah tah in chun in lama kile thei tauvin na. Hiai tu chunga jong hi Pathen a hoitah a nalungthim pumpi napeh lou le, eisumo ding agilou pa Satan hi akigong jing e ti, muntina hi chang apang jingin, chang pang nahet nau chu na. Ei chang thei jing uvin, chance ahol jing e ti vang nageldoh diu kanom e. Hia chu galsat ahiuvin, tuchung hi igalsatna ma hin, Satan in jong nasatah a eilethuh nom u ahin, chulai hi chingthei tah a taona pumpuma pan ilah diu Pakai minin kahin tem uve na. Ikoma ho, chibai gabol kit utin, janlhah chu kei sangin, nang sang kei kahoi joi ti ahi na. Tuin kahin, Kei sangin nang nahoi joi, kati uva le. Ipa mi. Timing kisem lah a, time schedule lah uva, item lah a kathanopna pen hi breakfast ti ho, lunch ti ho, dinner ti ho, kei thanopna jat tah ahi. Tia tui ka director pa koma ipi kasei em tile, pung 11 na an neh ding hi kana ngap lel lheh jeng in. Ahile tui ka breakfast in neh uva ahile, pung 13 langa neh ding ham kho kasa jeng in. Hita chu kineh peh ding ahile na. Pung 13 langa neh ding ham kho te e kati ahi. Director pa hi, ama hi tuchung hi agenthei kei jin. Bu hi an neh u hi aman ana neh kha lou kiti le, anchang hitobang hi neh kha lou jin. Ama hi lungset um lheh jeng in. Alona jeh jong la hethei ding pouvin. In langa nu koma report abol bol jeng in. Hina dama kimuto ding na. Hiche tu hi kaneh le ijong kom ti dam ma ta ko dam ki. Hichun olmo hi in. In langa nu toh kilou tah tah jong kem pan la a. A size, a la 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 la. Ati ahi. A bem deu deu hoi amu ahile, director pu, kei a nu size e. Department camper naote ho. Tu jingkah hin i thupiu kahung lut masat nom e. Genesis bung 3-na, chang 9-na. Genesis bung 3 chang 9, i touna mun uva khatvei ga sim kit hite le. One, two, three. Genesis bung 3 chang 9. Ahinla Pakai Pathen in mihempa chu ahin kouvin, ajah a, hoilama um a nahim, ati. Genesis bung 3 chang 9. Pathen in athu phatthei eiboh piu hen. Amen. Ilang hin ngai un lang, thutah house, seingai, nunnem, ngailu. Bible hi vel khat na. Holy Bible hi vel khat kasim chai tai. I a um ahile, lungset tah in nakhut a dong u, vel khat o. Kakipah lheh jing e naote. Pathen, Pathen na bol koi taute, mi phachompi um thei. Adang ho hi lhom asah jong mai thei. Vel ni kasim na tai, ti mai vel ni na. Tachu vel khat ho. Ni vei kasim na tai ti ma. Oh. Pathen, Pathen na bol hai no koi um. Mi li um na. Ahile, thum vei kasim chai tai. Vel thum, vel thum. Oh. Khat, ni, thum, ni thum ta na. Pathen thangvah um lheh jing e. Oi pu, kei a hi thum vei them them ahi pu. Li vei ahi ta. Li vei. Oh, li vei um ta na. Pathen loupina chang hen o. Nga vei um am, nga vei? Oh. Na min ipi ham? Thangchunglen na. Din, Pathen kathangvah lheh jing e. Kahin kipapi e. Ahile, numei lang ho hin nga vei them them ati u le kila. Gup vei. Gup vei. Lele jong ga hupsah kit nati gup vei, hin ta, gup vei um ngai lou na. 10 vei. Anung a hon 10 vei them them ti ve. Oh, kipa me. Kasei nom chu, I Bible hi na sim sung uva hi, Pathen in sana dangka ahol e ti na simdoh kha uvam? Pathen in na, sana ahilou dangka, diamond na, Pathen ahol e ti Bible a na simdoh kha uvem? I simdoh kha lou na. Ahile Pathen in saipi, elephant na, sai len a len khu na, saipi, ahilou bong, ahilou seal, iti ho na. Camel sangan ho na, sangong sao ho ahol e ti hi Bible na simdoh kha uvam? Na simdoh kha uve? Thutah haosa ho. Simdoh kha lou pi na. Pathen in dolphin ahol e ti na simdoh kha uve? Chimpanzee ahol e ti um lou pi na. Ahile Pathen in nisa ahol e ti na simdoh kha uve? Lha le ahsi te ahol, kisimdoh kha lou na. Naote, ka seinom chu ipi ham tile Pathen in, i Bible uva hi i vet un Pathen in sana dangka, song mantam, ahilou le ganhing, ahilou thing mantam, tui mantam, na ganhing mantam tah tah ahol e ti hi i Bible uva kijih lou hi. Bible a hi Pathen in ipi ahol kijih ham ti na mu uva ahile, Eden hon a kipat na tuni chan Bible na vet le Pathen in mi ahol e ti vang kijih e. Hallelujah. Amen. Pathen in mi ahol e. I Pathen hi itobang Pathen ham i ti le, khangdong ho, mihem a um lou le, mihem toh a kikhen nomsa lou. Na. Mihem toh a kikhen nomsa lou. Chuteng le, mihing khohsah jing jing Pathen. Chule, mihing amu lou ahile, mong thei lou Pathen ahi. Pathen thangvah hen na. I Bible i vet teng le, Pathen in mihem, mi ahol e ti hi Bible a kijih in. I thupiu chu tu chunga hoilama um ana hi ti jong hi Pathen in mihing holna a Pathen kampau khat, Pathen thucheng ahi, Pathen thangvah hen na. Ahile, vel khat, thil khat sei kit ing kati. Hiche Pathen chun tuni hin eiho jousen gel dinga kadei chu ipi ham tile, Pathen in ipi dinga sana dangka, nisa le lha le ahsi te hol louva, mihem ahol ham? Gollhang ho, Pathen a dinga nisa ihol kham ahipoi. Mihem in thupi tah a igel uva, lha le ahsi te na, star ho na, planet jat chom chom ho hi, mihing in scientist hon tulai akisah lelpi vanga, Pathen a dinga chu goi ti kham hilou ahi. Ajeh chu abona ama sem ahi, ati lou na. Abona ama dinga chu boipi kham hilou ahi. Mihem Pathen ahol itiu hi ipi dinga Pathen in mihem ahol ham? Ajeh chu news nasim teng uleh, nangho khangdong ho news nasim tam diu katahsan in. News isim uva ahile, news a thil kisoh ho hi navet uva ahile, thil mang, amang kihol, thil kimansah ti news a kisoh namu diu ahi. Na, hilou na. Tarik hijat, hiche nikho ni chun, kabongpi nu cha, in a kahenna a kul a kon in khao ana vot tan in, ana vahdoh in, ni thum kahol tan kamu poi. Koi tabang hiche kabong chu amu um ahile, api chu asan ahin, anou chu avom ahin, alu achal ahi. Iti bibei akichen chen iti, bong le loi gancha kimansah ho khun, a-it tahtah ho khu news a ahin so jiu chu. Amu um ahile, hiche contact number a hin lungset tah in hetsah uvin. Lamka lang ho pao le mit vah man kape ding, ati chu na. Hilou na. Amu ho kipa man kape ding ahi, ti nei lou na. Hoi kasa chu min vah man kapi. Na. Kasei nom chu ipi ham tile, igel khom diu hi. News a thil mang hung kiso hi la ngai tau nungah ho, nangho lai. News a thil kimansah hung kiso ho hi. Itobang ho hung kiso ham iti ahile, aneinu, aneipan, athil hol a, a-it mama hung amansah chu hung kiso ahin hol ji dina. Ahile, news a thil mang hung kiso a khu, anou mang kiso namu kha ve. Tarik hi nga hiche nikho ni chun kapin nou kakeuvin. Kagalut ahile anou chu 10 ahin. Akit jingkah chun anou khat chu kahol mo tan. Ni thum ni li kahol tan kamu tapon. Koi tabang hiche anou chu amu ama ahile, lungset tah in hiche contact number a hin, hiche anou amu hon hin hetsah un ti chu umlou chu ana. Ipi jeh a bong mang kiso a, loi mang kiso a, achanu holmo kiso a, apa holmo le kiso a, anu holmo le kiso a, asopipa khat holmo le news a kiso thei na le. Ilom na. Agari aman jong le kiso thei chu na. A purse, a wallet na. Aman jong le asunga chun ATM, ahilou le ipi pi, card, ichi chi tampi amin, koi tabang amu lungset tah in chilai mun a din hetsah te, ti. Um khu la na. News a thil mang kiso hi naote ho, gollhang ho, ga gel leu chu. It kham ho, it um kham ho hi news a hung kinung ho hi. Nale, ilom na. Athil mang jong le heu mang. Kanu toh thil kapui hon la kaheu kakhehsah in. In noi langa khen. Jan khoa kahol hon a kamu hon tapon koi tabang amu um na tiu khalou chu na. Heu mang chu hol kham hilou chu. Amang e tina gasona ding, sum nasuhlut khel chu hiu chu la chun, 50,000 be nacho jo e chu le. Na. Hia chu hiu mang chu koima naso. Anou mang koima naso. Ama bang. I um tah tah ho na gari. Ka gari chilai a in a kakoina hin jan kah in ana kitoldoh ta. Alo chilai parking kangahna a hetlou kah in ana kitol mang tai ti. I um tah tah a number hi jan kah ti an su ji chu. Tunin kasei nom chu ipi ham iti ahile. I Bible uva hin thil dang amang akijih poi. Pathen in mihem ahol thu akijih in, hichun ipi vetsam tile, Pathen a dinga it kham kahi ti igeldoh diu ahi. Amen. Koi tabang khat in gel intin naote ho. Hepa helu, evangelist pu. Eva, koima cha dei jong kahi tapon. Insunga phatchom jong kahi pon. Houbung ding jong kaphatchom jong kahi. Khosung ding jong kaphatchom pon. Koima cha dinga man thei jong kahi pon. Hoilaiya phatchom ding jong kahi tapon. Kahin dan kave, kei jong kakidei pon. Min jong eidei pon tin. Ahilou le, kanu le, inu le ipa, kanu le kapa ding jong ipi le kaphatchom pon. Kho le veng ding jong le ima kaphatchomna kahepon. Kakhonung ding jong kagel le imacha panna neilou kahi nati maithei. Koi tabang akigel setna um maithei. Akigel hoimo tah, akigel neo tah um maithei na. Ahivang kasei got chu chate, Pathen in vang tuni chan geijin. Mi masapen ipu Adam ahol bang chun, nang jong kei jong tunin eihol jing nalai ti Pakai mina kasei nom e. O. Mi a dinga phachom lou pen, insunga dinga phachom lou pen, khosunga phachom lou pen, mi deium lou pen, vetda um pen jong a chun, Pakai in vang eihol jing nalai ji. Na, hi amasang geldoh u hite. Pathen in holkha beisah u chu. Pathen a it pen chu nang le kei. Sana, dangka, tui mantam, song mantam, thing mantam, leiset chunga tam in a. O, song mantam. Diamond iti, hiti khat kinei jong le amantam e kiti di chu. Pathen a dinga diamond jouse. Ahilou le van le vannoi leiset sanga. Tuni chan geiya Pathen in, Pathen lungchang a dinga thil amantam pen hi nang, kei, ei, nang le kei hi bou e. Nisa sanga mantam jo. Tha le ahsi te sanga mantam jo. Nati lou ham na. Eiho, nangin na hinkho a hi amantam pen a ipi nakoi vang chu, ken kahepon. Ama Pathen lungthim a amantam pen a Pathen in agel le, Pathen in tuni chan a aboipi jing hi. Van jong ahipon, leiset jong ahipon, asunga thil jouse sanga aboipi jing hi, amang nang le kei Pathen in eiboipi jing e ti tuni jingkah ithupi amasa geldoh kanom e nale. Lai chun chu ngai kate. Pathen in nahol jing laiya, nangin Pathen, Pakai, nahol jing chu chilai ka um e nati thei ahile, mi vangpha nahi ding e. Naote ho, hitin seibe kit nalai nge, Ngailut House, ahilou le Nunnem House. Tunin, Pathen in mihem mangcha in, mihem ho koma thu asei ji. Na, hethem u kasei dan chu na. Pathen in mihem mangchan, mihem ho koma thu asei ji. Pathen in mihem mangcha, mihem nang koma thu asei lai hi. Kavangphat lai hi ti vang sumil hi. Pathen in mihem mangcha a, hethem na kasei dan chu na. Na mihem chanpi khat mangcha a, na koma thu asei thei lai hi. Mi vangpha kahi ti sumil hi. Mihem manga mihem koma thu asei a Pathen in. Mihem ten adonse lou teng le, Pathen in thil chom khat mangin, mihem koma thu asei kit in. Ahile mihem manga mihem koma thu asei a, mihem ten aja thei lai hi, mi vangpha ahi. Mihem mang talouva Pathen in mihem koma thu asei a ahile, gul khat mangin na koma thu asei le, na kengmul khat chu intin, mon mai ti. Pathen aw naja ding. Ahilou le meichang khat mangin i koma thu sei ta le. Hoilai ham khat meichang maha na. Meichang kikapna maha pupuma. Ahile accident khat mangin na. I koma thu sei ta le. I khut bong ham, i keng bong ham khat puma Pathen aw kija thei hi. Hethem a kasei aw. Natna gimnei tah khat, natna khohse tah khat mangin na koma thu sei le. Pathen aw naja vangin, na tahsa kihinso jou louva, natna khohse mama puma Pathen aw naja. Mun khat khanglai camp kabolna hin, tu tabanga thu kasei lai tah hin, upa khat hi, chong bilbel a hin dan hahsa tah khat pumin ahung vahlut in. Amapa chun kathusei pen a ipi asei em iti ahile. Hitia hung sei chu. Evangelist pu, minute 5 phat eipe thei dem, ahung ti. Mi thusei pen tah phat thum chu kihe khalou na. Kei jong hin ipi nasei nom ham, kati ahile. Ka testimony kasei nom e. Testimony kasei nom e tia chu kangai nom e chu. Naote, mi pengthah jousen testimony neilou koima umpoi. Ahivangin a testimony nei jouse jong mi pengthah ahi deh poi. Oh, akisem thu jong. Tulai testimony note bol. Mun khat a hi upa thum testimony khat kikop. Athum uva chu speaker pu koma hung. Oi pu. Ipi mo pate ho. Ipi dinga na hung ham ti. Kihoi na kahung pen thak uve ti. Achuti phat na, athum a chu taitouna atousah ahile, mi ni tou un lang, mi khat hung un lang, kihou ute. Ati ahile, mi khat chu hung in tin, O kapa, na pengthah thu chu sei temo, ti le, Oi pu, atu chu ka pengthah vang hi akidang mong mong, ajeh chu. Kum hiti chan Pathen, Pakai Jesu jong hi amin ka jan a, kei dinga thu jong ka na hen a, ahivang tu chung vang hoitah in nasei a kon ka hechen mong mong e. Ei, ka kipah mong mong e, aga ti le, kipah me, amin chu ajih lut peh a, ama chu asol. Abana pa, hung o, apa nang, ati le aga kou le hung in. Ipi nasei nom am ti, Oi pu, ka pengthah thu kei ka sei nom chu. Hin sei temo, ti le. Na, oi pu, kei pengthahna hi, ipi, sao tah a sei ding jong um hi. Tua hung pa chu to, kituh chu. Tua hung pa chu kituh chu. Adang sei jong ngai. Amasapa ka ngai si ta. Ahile pha e, asol. Abana pa thumna pa kou kit nai le. Kapa, nang temo. Ale na pengthahna thu chu nang nasei thei dem ti le. Kati, oi pu, ipi dinga ka sei mo dem. Ale nasei temo ti le. Oi pu, ikhat na. Pa, hung teni chu ka loi teni na na. Keiho hi, ima jouse tah hi kivop thei kahi uvin tin. Kei pengthahna chu tamtah sei ding ngailou, amani a chu kakituh chet nang chu. Testimony khat mi thum. Athum ma chu. Ka sei nom chu, a testimony nei jouse hi mi pengthah hipon, pengthah dihtah khat testimony neilou aumpoi. Hethem ka sei dan chu na. Hichun tua ka sei pa hi, ka testimony ka sei nom e tia chu phat ka pe. Kei pro ko mai ta ka sei chu, ngai uvin chate, hiche i pau hin. Minute 5 phat athum in, minute 5 chu phat ipe diu. Aval hin sei gen te kati chu minute 5, ti chu minute 5 chu ka kap in. Hichu kihe kha lou hi. Ahung dingdoh, tua thusei chu ka lungchang ahin, atong kha hin sei. Bolkeu pa chate, ngai uvin. Na vangpha uve mo, ahin ti chu. Ajeh chu nangho speaker pa, nangho counselor pa hi kihoupi thei hi. Kei speaker, kei counselor pa chu imacha seina thei hipoi ti ve. Ipi sei hi kei jong ka lungdong. An aban chu ahin sei. Ka kho uva hin camp khat aum in. Camp a jao ding thasetna chu na. Sun nilhum a tou a Pathen thu ngai ding thasetna a chu kiletna ding ka hol in. Hiche camp hi a ka pel lou thei ti ka hol a. Toh ding kho tah jong umlou, thinghang kho khat dan e kho chu. Jou langa, bol ding umlou ka kilet toh in, jou noi a hin ta hi, thinghang a gamla a ta hi. Sun nilhum a thu ngai sanga ta kilet doh doh le ta hi ka che le, ka che le. Ka va le, ka va le le, gamla a hin. Gamleng ho in ana kap kha sau, ngalchang khat na. Ngalchang pa a kap kha a thi lou na. A kap kha sau khat ahin kisu doh. Hiche ngalchang pa chun a va chen te du a ha a hi na. Ai a pe chen te du a thisan naisan lungin ka bo bo a, ana na nilhah khojin lama in ka hung lut. Aman asei chu, Pathen jamsan inting, Pathen thu don louvin koi jong le. Pathen eingailutna hi o, damsel a Pathen eikou kana don lou jeh a. Hahsatna a Pathen eikou ahitai ti ahet chu. Amen. Vangse jong le avangphatna khat chu athi masanga Pathen akihet doh na. Gentheina tulai. Hia chu hung kijen a, hung dam a, ahivang chu chom bilbel la ahinna chu na, genthei tah a hing ta. Aman asei chu, china asei chu, nangho speaker pa, nangho counselor pa hi kihoupi thei. Kei speaker, kei counselor pa imacha seina thei hipoi. Ngalchang pa chu seina. Na. Hepa testimony ka ngai a kona ka lungchang a hung peng khat chu, Pathen ka lungthim a thu ahin sei chu. Pathen in mihem mangchan, mihem ho koma thu asei jing. Evangelist helutna mihem chanpi. Na pao kibahpi khat mangin Pathen in na koma thu asei. Mihem khat manga mihem koma thu asei a, mihem te kiletsah ana sa lou hoi tho le, Pathen thil chom khat manga na koma thu asei thei kati nei chu a. Hilou na. Thingbah khat mangin i koma thu asei, i lu ham khat jep jong le keh le chu. Genthei a Pathen hoi ja thei kati nei chu a. Na. Tutung KWS Shillong, Youth Camp, camper chate ho Pathen lungset a hoimo jong um pouvin. A melse jong um pouvin. Pathen jal a chatmo jong um pouvin. A mitcho jong um pouvin. Elbai jong um pouvin. Pathen thangvah men na. Mel kikim khut kikim sel sel, keng kikim sel sel a, mit kikim na le, kibah kipum, thing sel sel a, abuai khat cha um lou a, Pathen thu na ngai thei vang hi, mi vangpha hi soh kei jong le, avangpha chungnung ho hi ve ti i geldoh diu ka nom e. Amen. Oya Pu Helun, ka nu le ka pa adam nalai ti sese kho ga dong ti ama ti. Anu jong apa jong dam nalai. Hallelujah. Pathen thangvah men na, anu jong apa jong dam nalai. Koi tabang anu um talou, um am, kipalam le na kho ga dong ti, ka nu aum tapoi, ti um am le. Oh, koi tao te dao te. Ka pa um tapoi ti um am, ka pa um talou. Oh, koi tao te le. Ka nu jong ka pa jong ani ni a um tapoi ti um am. Oh, koi lou no. Lungneo hih uvin. Psalm number 68, chang 5 lam i vet na hile, chaga pavei te dinga mipa apang. Meithai te jong vengtu chu Pathen ama hi ahi. Aman chenmun bei te chenmun ding apen. Songkul lut ho jong na akihen ho jong atha. Psalm 68 ahi a. Psalm number 68, verse 5 lama chu ve dai ve. Chaga pavei te dinga mipa apang. Meithai ho vengtu pa jong hi a. Chenmun bei te chenmun ding pe, in neilou te in pe, ti nei chu na. Akihen songkul la jil khel khel hi jong le, kihen na chu leiset chunga tamtah um. Vaicha na kihen. Ahilou le dammo na kihen. Ahilou le mi noise na kihen. Mi isah lou a kihen. Ti ho jouse alha um Pathen ahi. I vangphat nau hi, nanu jong dam a, nataopi nanu, nataopi napa jong dam a. Eiho i hung doh uva, hilanga hi, i um lai sunga hin, nanu, napa office a um jongle, nanun vang sumil pon tin, napa nang sumil lou ti lou na. An neh pet jong eigel un tin, kachanu, Thingboi itong bang dem, Boinu itong bang dem, Kithem itong bang dem, Thingboi iti, itong bang dem, na thu chu na. Ahilou ahile, Bebem ipi ti dem, Lelen ipi hung ti dem, Gigin ipi hung ti dem, Haopu ipi ti dem, Boipu hi iba ti dem, tu chu hi. Ahilou ahile, Kekeng hi iba ti dem, Kengsi hi iba ti dem. Um thei chu na. Ka gel jin. Nu le pa na chate ngailut nei. Kei tu jan a chu ka chate ni koma ka um chu, ka mang a. I chate kigel, kigel, kigel mai. Mi hoi hoi mu le kichate jong, as ka de, kei cha jong, ama bang kun hoi le. Lekha them hoi mu le kei cha jong, ki hung them le. Kei hi ka neo jeh a hi alen ding ka hin tin na. Mi alen ka mu le kei chate hi le ka ti hi. Kei alen ding a thei jin na. Alen tai na. Alen na na pa ka mu a chu kei cha hi le ka ti. Kei cha hi le ka ti sa sa hi. Mite, alen ka mu le ka kimo pa pa, Pathen ka thangvah, ka ta ta. I neo thei val in na. Ahinla ka sei got chu ipi ham ti ahile, ka chate ka gel gel jeng jin. Dalhau chu sotpi ka hou. Dalhau chu vel tampi ka chate nin ka hou. Ka umna jouse ka ga hetsah poi, tua hi na. Ka umna chu in hitabang in tin. Avel a scenery jong tabang bang um in tin ka aboncha ka hiu. Mu kha hi jong leu na. 2011 a Happy Valley KWS ka hung a chun ka family khat vei chu ka hin pui. Kei chu ka pot man pon amaho chu ahile, chi hoi lang lang APP thil tampi jong. Barapani hoi lang lang a ti ho tam ho hi amaho ana ve ve. Uma jong ana kitol un tu ya ka neo pan sumil lou chu. Het het jing nalai. Ahile ka sei got chu ipi ham iti ahile. Ka sei galkai chu pa nu nei nalai ho avangpha e. Ahinla, Jesu Christa na neilou le, leiset chunga nu man tamtah ka nei ati lang, pa man tamtah ka nei ati jong chun, Jesu Christa na neilou le, na thi thi le, na chaga kipan ding ahi. Tonsot na chaga, chaga hena chu na, tonsot na chaga kiding. Amavang nu nei talou, an pa nei talou, naote. Pathen program in inu ipa ana masa um ta jongle ka sei got chu. Na nu um talou, na pa um talou hijongle, Jesu Christa na nei ahile. Christa na nei ni a pat na hi, tonsot na pa, tonsot na nu nei kahitai ti vang, i sumil lou diu ahi. Amen. Hello, na. Chapa chang khat, alo chanu chang khat insunga. Chanu chang khat ham, chapa chang khat ham. Ka insunga na, kei chanu chang khat kahi, alo chapa chang khat kahi tim le. Na khon ka dong tim mu, umai. Chanu chang khat na, chapa chang khat. O ka ti pa chu pi me na. Pi pa me koi ta wo. Ka la gu khat ma ka in sei, naote. Mi jat le ni ti ding mi tam ho ka sei ne na kol le vai ho mi tam ho hi. Chapa chang khat, chanu chang khat hi tamjo hi. Mi thupi tah tah kisu chu. Ei gam a hi chanu chang khat, chapa chang khat, a mi doh a ho pa. Ajeh chu anu le apan lungsetna he val in na. Ama jong, o, nupa lungsetna het val jeh a chu. Lungsetna noiya um chu. Lungsetna deitam val behseh ding ti. Chanu chang khat, chapa chang khat ei mi, a mi doh a lou ama. Mata a vah li u tama ta. Ata ta. Nangho chu chuti pouvin ati. Ahinla achesa ei society a hi na, ka thilmu kan la hi. Chapa chang khat hi la, cha tamtah nei ho sang iti chan a mi doh ta dem tai kineppi le. Kinomsah uvin tin abang khat loi kangtah a, ahinkho manmo su. Bible ka teng le, thina hi cheh cheh jongle, puldong lah a, asang loi tah Bible record abol chu, Amos themgao lekhabu na vet uva ahile, chapa khat thi jeh a lunghem kiti Bible record. Chanu chang khat, chapa chang khat kiti, cha tamtah nei hon, angailutna alhom e tina hilouvin. Adang neilou chu khat anei sun sun te khat kitho hi, it jong ki-it ahi chu, atilou, adang umlou ahi chu na. Ingailutna. Tamtah chunga ingailutna chu khat chunga bona kikoi jing ahi a chu. Hia hi, chapa changkhat nei jeh a thi kiti hi Bible record a bol. Thuhna um mama jing ahi. Hiai chanu changkhat, chapa changkhat kiti. Kasei ma chu kol le vai ho min khat seh seh nei jongle, o, mi thupi tah na. Kingaina thei, kisonpi um le, kineppi um mama chu. Eite lah a chu chu lhom a lhom jeng hi. Ahinla nangho kasei got pen chu ipi ham tile, hiche ngailutna tam, mi tamtah chan ding chu nang nachan ahi jeh in, aching thei dinga chu atahbeh, mi tamtah, cha tamtah nei a, lolhing ho sang khat seh seh nei chu lolhing thei joh ahi kati nei bou ve o. Amen. Jesu min in khatvei ga ding ahi. Khamna thei kiti hi atam in tulai hi na. Lo ha. Tulai khamna thei tam a chu o. Khat ke ho. Ju jong kikham thei na. Ahilou ahile, ganja jong kikham thei. Khaini jong kikham thei na. Lo ha. Khaini. Nang min chu, Lucy. Koi min na no, koi lu. Na tu chu koi lu. Lucy, khamna thei tam a tam chu Lucy chu mana. Ahivanga adang khamna thei tam jongle, na thu ngai nai. Jingkah breakfast hoi behseh tin, breakfast kham jong um mai. Tia chu khat le kan dilsah uve na. Amen. Khatvei, kasei nalai hi khatvei hin tham ta diu na. Kitetna khat ga bol u ti. Thungai them competition khat kan bol hi. Na khut ni a na tham diu hi. Kei ka khut lang khat ong lou hi. Na lu ga tham. Oi, na pu a, agam pen pen mak piu ti koi hao se ham. Na le. Kei nei ve ta o, kichisa hi ta. Na leng ko tham. Gang jit jit ti. Na chalpang tham, na tukhu tham, na kong tham, na kit tham, na khat tham, na oi tham, na khut tham, na lengko tham, na bil tham, na kalang tham, na khut tham. Ale, na tukhu tham kit na le. Na kong tham, na oi tham, na kil tham, na khat tham, na mit tham. Le pi pi ta ma mit kyo. Ipa ne, Jesu min in to tau ti. Koi hao to ko masapen am. Wala pu pa pu te na. Ato pu masapen. Ito nau hi anom behseh ni. Kung ki, kung ko makai tiu tai. Kung ko chen tai. Ko chen na. Kasei chun, na het thei nauve ka thusei chu na. Hoi te ngai jong na. Pathen in mihem mangcha in mihem ho koma thu asei jin. Mihem kampau manga, mihem koching manga, na mihem chanpi manga Pathen na koma thu asei a, na donse louva, na kijahmosah a, na lungtah a na lungset le Pathen in thil chomkhat manga na koma thu asei ding ahi. Na. Chule, eiho i vangphat nau hi kahin seitan, tuchungin nanu, an ne, taona jong nagel tu hi. An kon taona nagel tu hi. Abang khat loi, nu, chate, khohsah diu, khohsah cheh jongle, khohsah diu ti ho kive na khoh le. Tuni sun a, an ngol a hung tao jong um intin, tujan a chu jan, khovah a Pathen bol na um in. Keima nahung jao mai mai jong hi, inu ipa kipah chom le inte Pathen ti kai louvin. Nati lou ham na. Eiho, i kipah, eiho nom isa keu ahipon. Pathen kipahna keu ahipon, inu le ipa jong kipah inte. Ahinkho nop chom ti dan kachapa, higit keima jao e ti ajah mai mai jong hi nom asa. Ahile kasei tan, na suhmil lou diuvem sei kit ding kahi. Mi tamtah camp ajao jin, camp ajao jouse alolhing ngai poi. Chule camper nungah gollhang ho, hoitah a nagel dinga kadei chu ipi ham itile, meichang, nagalmi meichang hung leng nana otdoh le avangpha ni, nakihinso. Humpi keipi hang anga, sahang galhang anga najamdoh ahile avangpha nahi, akihinso ding ahi. Pathen thu nangai laiya, Pathen thu na-ot a, Pathen anga nakisel a, Pathen anga najam le vang, tonsot tonsot a ahamse ding nahi ti Pakai mina kaphondoh ahi. O, lomna. Mi bang kho camp ajao jin, kiselna a camp ajao. Ja a, kiselna a camp ajao. Mi het dinga chu camp ajao nai mi nati le. O, ai, min, ai tahsan jep ding mai ngaito a. Camp jao, alhung kei camp a pang. Ni thum jao, ni li jao, atahsa um ahivanga, alungthim a Pathen kom vel lou um chu a. Ilomna, tua chu bu liusah, kati. Mi liusah, cha liusah, phat pamaisah. Na, ati lou ha. Bu liusah chu, tulai igam uva vang phat um khat, thil kan sei lai ding ahi. Ken igam uva ka-ochat mi phabep ume, tulai igam uva. Nabonchauva nahet soh kei diu ahi. Ken tulai igam uva ka-ochat mi phabep lah a chun, thum le li kahin phah poh nom e. KBC Center Church, New Lambulane, Imphal a, 2013 a chun, revival program atiuvin church a na, mipi a revival program in kaga che ahi. Hiche laiya, altar call a, hichu Pathen anga, mitlhi pum pum a Pakai kom hin jon ho lah chu kavet ahile. Ochat um kasah mama mi tamtah lah chun khat kaga phah poh nom e. Ipu ipa, Pu Paotinmang, Pu Pi Doungel, a. Het soh kei chu na. Pu Pi Doungel. Kavet le. Ojapi chu aloinu toh, Pu Christopher loinu toh. Pathen anga mipi lah a kona chun hung dingdoh un. Mitlhi pum pum in Pakai kahung e ti, Pakai anga hin jon chu kamu le. Amaho kipana le vangphatna keu louvin kaven kei u. Amaho jal a chun Pathen kathangvah thei. Achaini maicham a eikou uvin, in a kaga che, chulai chu kasei hi, uma, kahin otcha le. Otcha het chu na. Kahin thangset na ti le phatmo kai chu na. Kahin otcha het jeng e, kahi nom e ti nei chu na. Kahin otcha mama jeng e kati. Kati evangelist pu ken tulai. Pathen natong ho bou ka otcha e. Ati. Nasei jong chu kanom e uma. Ahivangin o ken nang ka otchatna ajeh chu ipi ham. Number one, namel ahoi jin. Ti chu na. Pu Paotinmang mi mel hoi tah a chu ti lou na. Mister North East title jong amu a, India jong amu a, hilou na. Atahsa hoi, kati, hoi thu la. Amel hoi mo mo. Atahsa. Akoma hung kiding le, ei hung kihoi chom le. Ei a, mi hoi o koma, mi hoi mo, i din le, i hoi mo kilam. Mel si. Ahivanga kasei chu ma, nang kahin otchatna number one, namel hoi. Number two, akham tah in lekha nathem e. Number three, officer khat nahi. Number four, koima otcha louvin na incheng in. Number five, hiche jouse puma hin na Pathen anga, Pakai kahung ti na Pathen anga, naji toh Pakai anga, nitah Pakai anga kisuhnem thei kaven. Bochan um kasa. Amel jong hoi, lekha jong them, officer khat jong hi, in jong in cheng, abana Pathen jong nei kit nalai chu penlo aumna ve leiset a nati lou na. Penlo um chu la. Nati lou na. Chu leiset a umlou um ahi chu penlo, asempa Pathen dinga jong na semlou um ahi kati. Ahin anu le pa dinga hinlou um ahi, nati lou na. Ai le mang. Ni le lou na. Amel jong hoi, lekha jong them, officer jong hi, in jong in cheng, abana hichan phattheina pepa Pathen anga kituhlut thei nalai kiti chu mi vangpha. Nei mite tamjo hoimo toh. Hoimo na ka a, ka kimolsa. Na. Ale ka thep mo chu la nga. Chu la le ka thep mo na ka ga vai cha ki. Avai cha na ka Pathen jong he kit. Hoimo toh le ka thep mo toh vai cha te kimolsa te Pathen he. Kihou lou he pi na pi dai, pi chai gam. Hitia pi na, hitia leiset chunga hinkho tia man sanga chu. Vohcha hile tum jo. Vohcha le mi a hin kot ken kum khat vah le, alom pen a tu nga pha. Ma. Tu nga chu tulai kijoh le, 10000 le 7000 beh lom pen a kichon ki. Washing machine khat kichoh le, pon sop ki ol a pha chum chu le. Na. Nang vah sanga chu kati. Hoimo toh le, ka thep mo te kimolsa te Pathen he ko ta vai. Hichen ko, khu lem lum a um sanga. Na. Vohchan peng le. Ka chum jo chu. A inkoten mi kum ni toh vah leu tu sagi lang in phan tin. 30000 beh chu ahi lo. Na. Chu hi le kati. Fridge khat kichoh le tung chu la. Hiche pa vah vah sanga chu na. Hiche nu vah vah sanga chu. Ka ngaito chu. Eto, ti do ngal, o cha ni. Ji ka si ahi. Aman, Bible chang ka thot jong le, ka thot sanga hoi hoi in reply chu. Ka pachat dan. Ani na, i pau, i pu, Pu DP Haokip na. Ahile, Pu DP Haokip ho ka ven, loupi ka sa. Ahile, i pu, i pau, a sei dinga chu Upa Zelhungding na. I ve teng le, ken ka sei in, 2012 Youth Camp chu ama chairman hi nei chu hilou na. Apat ni jan a testimony chomcha se camper ho tilkhouna nei chun. Ka lungthim a aum. Ahile ka sei got chu bang mi ka le ka la got chu dang ahipon. Ahile sipai lama ga sei dinga chu, Pu Upa Henjang Vaiphei, Assistant Commandant CRPF. Ahile ga sei dinga chu ka sei nom chu bang tin ama ho bang i gel teng le. A service a jui lai a, officer pa vin neh khom abolpi a, ju asun a, aloi cheng toh don khom ding gon. Henjang don in ati le, Sir, sa ka don lou hi. Ka sei na ngai lou dem tin, na sei ka ngai lou ji ahipoi, kei Christian hi. Loupi, kei Christian kahi. A Christian tamtah ka sipai um chu la. Ju don tam. Mo, Christian hi le hilou chu kahepoi, kei Christian kahi. Ka sei na ngai lou dem tile, na sei ka ngai lou ji jong ahipoi. Sa, ve. Kikaptona, kinotona khat um hen lang, Henjang, chen lang nangin, na ga lamkai ding hichu lai ko. Nangin gal nagasat, nang nalamkai, neiti chu, kathi ding jong le kache ding ahi. Sepai kahi, kachunga ka officer nahi, ka senior nahi na, nathu kangai ding ahi. Chuchu ka duty ahi. Amavang chu don hi duty ahi. Oh. Pathen thangvah lou na. Akit a nehkhom ahin bol ding uva chu, ka officer pa uvin hitin asei tai ti chu, ju sung tapon. Lhacha ho koma chun henjang sat dingin cold drink khat hin lahpeh uvin, hichu ama Christian ahi, ati tai. Pathen thangvah in na. Officer jong hi a Pathen jong nei, kasei kit u chu leikhang thei, amel jong hoi, nale. Officer jong hi kit nalai, Pathen nei kit nalai ho hinkho vang ava. Mit ni nei a damun meikong a nalut sangin, khut ni nei a damun a nalut sangin, keng ni nei a damun a lut sanga, langkhat bong, na, a langkhat chu in, vangam lut chu nang dingin apha joi ti te chu dih ahi chu. Ibukim sel a um a, melhoi sel a um a, lekha mai thim. Tulai lekha thim a Pathen neilou ho hi, ken hitia hi amin kasah chu, Themmol kaha. Themmol. Themkhomol. Ahao a, hao Pathen helou ho hi, haongol kasah. Nom asa a, sa. Ahivanga, Pathen helou ho hi nomngol kasah. Nomngol kati. Amen. Thang na. Thang mi hoi ta. Thang ta. Hoi kan sa. Mi tu pa le, ne ken ni cho. Ahile kasei nom chu. Ve tamo. Kalah nom chu ipi ham tile, tulai Pathen in tunia melhoi tahtah sema Pathen asem, ahoina pepa helou ho hi, hoingol kati chu kamo sei poi. Inko khat, eigam a insung khat thusim kakoi. Apao chu amin kahin sah chu, apao min chu Haongol kahin sah. Hava, Haongol a ngol. Anu min chu Nomngol. Nom asa a, sa a ngol a ngol. Achate chu hatna, hat thei ngol a ngol, hatngol. Hoingol, themngol, kati ho chu na. Amau inko chu igam a um ahi. Thema kasei chu na. Ahao a, hao i va haona. Haona pi chu koi ham ti helou chu, angol chu, haongol chu na. Ahoina, hoi vang ahoina pepa Pathen helou. Ahoina chu, ipi aman o, hoina pepa douna man chu na. Delilah. Helou na. Lucifer. Lucifer kiti hi amin ngei nasah uva. Angei dan. Ama koima cha kisah nom lou. Tulai Mary kisah ma chu na emi lai hung. Kei jong kachapa alen pa John kasah. Apun Lekhotinthang ati ana. Lekhotinthang in kachapa ahi na. Ahile, aneopa khu Lengousang in, Pathen chapa ni eipeh. Oh. Ahile, hiche kachate ni khu, alenpa khu, Pakai seijui John thusim kavet tengle, kavou jang sukha behseh in. Kachapa jong hi, Pakai lhacha seijui John tabang hin, hi nge nge nati kalunga kadeisah val in na. In kiso thei hilou le. Ahung le hung so thei le katao. Pathen koma, John ti hi kamin. Deichom a, John a kakou. Le min, nachapa min asao le, Lekhotinthang asao val le. Sao poi, kahap be kit Lekhotinthang John. Kakoi be kit nalai. Certificate a jih ding vang chu ha thu. Mun a lo di dan chu na. Pulpit a na ho ding a chu. Ahile, kasei go chu ipi ham tile. Tulai hi, min hi, angei ngei kisah chu na. Mary kisah lou, David kisah lou. Ahilou James na, ahilou vale, Daniel, ahilou ahile Esther, Ruth, Naomi, Jonah, Peter, John, Andrew, Jonah, kisah tam. Ahivang lungdon khat Adam kisah koima. Saikul a camp kabol uva chu counseling a mi khat hung in tin, na min ipi ham kati le, oi pu Adam kati. Kei jong hin Adam. Nang tahtah jong ti. Ama bou chu Adam kahe nalai, Adam kahe. Mo kana hi, adan hi ganja le bol le kilom chu. Ganja le bol chu, a ganja chu hoi thei ma na. Mi ho kihoulim ma chu. Chu a ganja le. Lou ni kijom hi chu. A ganja chu hoi na lou mo. Hoi chu hoi di ma, koi lou chu hoi am, koi a chu hoi am ti vet ma hung kihoulim as. E kati. David ganja sangin Daniel ganja hoi. Abol chu David le Daniel hoi. Amin hon thupi pi tu ana to hon a ju lou. Na. Mun khat a chu ka sunga jukham pasal ni kun ahi. Mi ba sunga suboi. Police hon akham ba kai lou. Ajeh, na min ipi ham, sir, Peter ka. Achu lo, Matthew ka. Peter le Matthew jukham a ba sunga. Hello, ham ti Mary te na. Kun ni ham ti Esther ni. Amin ho cha thupi thei na na mo la ya la. Naote, i min hi angei ngei kisah mana kiphavang hilou dan. Na min chu Vantil Hing kisah em. Nang phat ma min Uipi em. Lhagao Theng le kisah em. Nang chu da lou le. Vohpi em ha. Vohpi em. Ipi dinga David na ngai no? Ipi dinga John, ipi dinga Mary, Esther, Ruth, ipi dinga na ngai no? Amaho ana phat jeh uva chu na, amin u kingai no. Tina. Lucifer kiti pa hi, eipao le pa chun, sunlai ahsi khovah chapa, ati khu la na. Angei tave, uti lum kimin, ale na Bible khu ve tu. Bo sunlai ahsi khovah chapa, Lucifer kiti pa. Lucifer ki eipao a ile, sunlai ahsi khovah chapa. Cha kinei kit hen lang, i chapa Lucifer kisah. Ngei chu. No. Ahivanga chu banga min ngei pa chu ipi dinga i ngai nom lou hita. Ama ana phat mo si. Di lou ma. Di na. Na min chu. Khup hin hi am na. Alo, ama mi. Na. Alo, hin nei le hi. Nang na phat ni hin nei le ko hi, ati. Na. I phat ti ni i min jong ni na ngai. Ati lou na. Ai, athupi pi a kisem na kithupi ahipon. Ei i thupi teng le i kisem jouse thupi jeng. Amen. Hello na. Hijeh chun tulai a khanglai te koma ka tilna chu ipi ham itile. Na ji dingin jong mi thupi pi hol hih in. Mi phangin jong hol hih in na ji dingin. Nungah gollhang na boipi. Nang hi na lolhin teng le, nang hi lolhin ding na kigol da le, na lolhin teng le, na lolhinpi ding Pathen na koisah na kati. Amen. Nang hi thupi tah a Pathen nanei a, hinkho dihtah naman a, hinkho hi thupi tah a mantam tah naman teng le, namantam khompi ding Pathen in akoisa ahi. Amen. Ei, kichavai ding a thupi pi hol jong hi. Achaina le, naholdoh jou lou a, nakikhai dih lou. Phan lou. Hilou ham na. Hiai, tulai nungah athupi pi adel le le ama la thupi lou na. Athupi pi hol. Apha pha hol ama la chavai ding. Anop lou jeh a bang khat la hung kimolsah. Ka lungset, ei lungset poi ta ju ko in don kit na. Nanga heldoh le ju don ho kit ka lungdong mo. Ju don na nom di be he yo pa kit. Na. I ve nai. Nungah kihel a, i heldoh lel phat na ju kidon mo mo. Tua chu pasal kati, nusal. Nusal ka. Na. Nusal ka ha ve. Mi na dei lou na ka ma la kimolsah. Aman dan dan. Atung ding um lou chu. I kimolsah ja chu kitung ding le pha ding na. Mi dei dei mo to, ei kidei mo kit to. Ei kisuhset kit to, kimolsah kit to. Ei ama fel jeh a, ju pu ga don. Ya na. Na ju don jeh a bu nin ama hin, exam fel ju don lungset me pass. Hilou na. Ei ama fel jeh a ju don jeh a, kati sikul in Aju don lungset me pass sa ka le kha le. Mo na eima, mi nung i pha le na ka, ho che che kibol le, iti le kimi no le tam lungdon chu na. Ahi jong le chuti dan te. Tunin, Pathen in mihem ahol kiti hi naote holkham ahi. Pathen a dinga holkham kahi ti hi tunin amasapen geldoh kanom e. Pathen in tunin nangin Pathen nahol lou vangin, Pathen in vang nang nakingaito le tu nahin dan chun akhoh le Pathen panglou a hithei nakisah mai thei hi. Pathen in vang ama panglou a nahithei lou ding ama nahen khatna. Anina in nang umlouvin Pathen in, o, I Pathen aloupi dan hi nang panglouvin, keima panglouvin, Pathen hi kipah thei lou hi. Pathen thangvah in na. Mihem panglou a, mihem toh kikhen nomsa lou Pathen hi. Achaina, tu class a dingin. Ahile, i thupiu chu hejing u hite, hoilama um anahi. Adam hi Pathen in, i Pathen in athil jouse hesohkei ti ngal uvin na. Hilou a. Pathen hi omnipresent, omniscience, omnipotent i tiuvin. I Pathen chu ima jouse hesohkei Pathen ahi. Chuchule Adam in alo a aneh pet jong mun tin. Hilou ham na. Aneh keu pa aneh jou a akisel lhon jong mu keu kou vin tin. Hilou ham na. Ahile mu sohkei ding Pathen chun ipi ati le. Adam hi amu lou ham. Ana toh ahet lou ham. Aum ahet lou. Hoilama um anahi. Naote, ngailutna, dipchahna, homthona, o cheng e ti vang gel. Lhasetna. Ajeh chu Pathen in Adam a le Eve in aneh pet tah lhon hi Pathen in amu. Aneh jou lhon a, ajachat lhon selna, thingna kikil mat mat lhon jong abor in amu. Ati lou na. Thing thum mu ja a kisel lhon jong amu, thing ngen, thing ngen chu. Khatna thingga aneh. Nina thingna kikil mat. Thumna thingphung noiya kisel lhon. Mihem khat in chonset ibol hi. Sel ding nati ahile, nachonset masa nasel got na le, chonset khat nabol doh kit ngai. Hiche chonset masa teni chu nasel kit ding ahile, chonset khat ma nakhu kit lou le, amasa teni chu min. Khatvei jou nasei chu, najouse min amat doh lou dinga chu, jou khat a nakhu ngai. Seibon kisei lou nati le jou khat nakhu chu. Nasei chu la jou a kahet lou nangaito le. Jou sei o, khat mo sei sei natahsan lou ti le. Jou ni nakhu ve. Lou na. Chonset khat nasel na dinga hi, Ipi ngai tile chonset khat in akhu kit ngai. Hichu nasel kit ngai le chonset athah khat nabol kit ngai. Dinai kasei dan chu na. Theiga neh lhon selna dinga jachat chonsetna, jachat selna dinga hingna. Tulai a numei jong, ahilou pasal jong, mi chavai tamtah in, jonga vetsahna nao um. Anao um selna dinga chu chonset khat nabol kit ngai chu, ipi bol, nao asuhlhah ngai chu na, tol atha chu na. Hello na. Chuchu chu na, chonset khat selna dinga, chonset khat nabol ngai chu. Ahilou ahile, achonset min ahet louna dinga chu, a result akiphon louna dinga chu, lou kikap ngai am, aneh ngai am, ipi ham khat ngai kit chu, ati lou na. Ju nadon a, na ju don a, nakiphat lampi a, selna dinga chu. Ju selna dinga chu, anam suhmangna dinga chu, ipi ham khat nabol kit ngai ta chu. Athu chu kati na. Chonset khat nasel nom ahile, chonset khat nabol be ding. Hiti chu nasel nom ahile, khat nabol be kit ding. Kachapa neopa ningkum a chu, kum bul til lai, jingkah khat aloi ho koma kichem intin. Ningkum a kisukha pa chu. Nana ja mai diu hin taonau, nana geldoh diu katahsan in. Ahile, hiche, hung hailut ta chu insunga, Papa, i ham bol, na papa la khat kahet chu. Kan sa di. In sa ti bol. Na kong sangin, dongma tam jo, hin ti ni. Oi, ama ni ni. Apa, mi ho na sa sa ni. Na kum sangin na dongma. Seina House. Kachapan chila sa jou jou hin kalungthim a hin thil khat ahung kilang. Love song sem ten, na kum sangin na dongma tam jo, kei kalungchang a hung ting chu. Na kum sangin na chonse atam jo. Hilou na. Na kum na chapang cha hia, na chonset vang asang, na sang mai. Mihem hi i kum sangin i chonset atam jo vang ta. Na kum kum 20 lou ding nailou, na chonset na sim le chun alak, alak. Dilou na. Na pu na boldoh kha lou, na pa na boldoh kha lou, na pi na bol, na nu na bol kha lou, chonset ijat na boldoh tam ken kahet lou pi. Ahijongle, hoitah in. Tunin i Pakai in i chonsetna hi ahet lou jeh a, hoilama um ana him ti ahet lou jeh ahipon, eihet jeh a eilou. Nu le pan, minu khat in acha koma hitin asei in bou. Achate ni koma tuni, vadung panga na kichep lou diu. Vadung panga na kichep lou diu ti la ucha mana. Anu le apa kondoh kai vadung panga nai diu, nai diu a. Akichep, akichep, nai cheh, nai cheh a achai ahi. Tuia ana khel a athi ta. Hijin kou ho cheuvin tin, nachapa tuia akhel athi e. Hichun tunin agangthei pen a in nan del ngai ta. Anu lou lama kona hung ta. Acha hin kou lou ke, O boi. Nei na nga o boi, nanu kahung ta. Napa kahung te boi. Athi ti ahet ta chu na. Aseipi sao ta chu na. Ahivanga nei na ngai boi, nanu kahung ta. Boi, kahung lhun lhun le, an ne diu hi. An ne phat le hite boi. Hung ta mo boi, cha don phat le tai mem. Acha ahin del a, mi min hiti le, o mi min boi. Hoilai a na um ham boi. I nati ham boi. Ipi ti na hilai, ipi nabol ham. Alo, akol chu, chu akap lut. Amu lou lou pi amu chu amu le pi mai ta chu kap hi o. Ahinna chu akap hi chu. Ethen kasei chu na. La ve kasei chu a. Ajeh chu, hitia chu ana um a le, tui la khel u thi thei ti chu hetsa chu. Aseipi chu, thi lou nate ti. Hiche a kap hi amu lou jeh a kap ahipon, mu keu kou lou a alainat val chu. Kaseipi dim dim neilou ham boi. Che hi hiti kha khan ti kati ham boi. Nei hou tang o, nanu kahung tai, napa kahung tai boi. Nei vel khatvei beh nin ve tang em boi. Nei hou tang in khatvei beh ati chu acha mu lou ji lou. Mu keu kou ta jongle asei hena sasa, ana seipeh jousa chu asei ngai lou ji a. Athina, nathina thei tina muna ana khel u, ana thi thotho chu ave le. Sei ngai lou a um a, athi pa chu ave ngai le. Kaseipeh lou jong le hipon. Ipi ti sei ngai lou a um a, hiti, hiti kha khan ti tia ken lainat a, an nehpeh nan kaseipeh a, maicham a kaseipeh a, kakondoh kon a ave le kaseipeh neilou ham boi. Tunin Adam hi Pathen amu lou jeh a hoilama um nahi Pathen amu nai. Ahivangin Pathen aseina muna um talou ahi naote. Hethem kasei chu na. Naneh ni nathi teitei ti chu ana neh teitei la. Tonsot thina chang dinga aum pai. Tahsan hing jongle Pathen thu a um talou, ahing chu Pathen thu a hing talou chu chonset sohtahna hing ahitai hilou na. Hethem a kasei chu na. Hijeh chun o Pathen ave in alainat ma avo jang natpi in. Nu khat in acha khat achisa apom a. Alo lut lut a boi khatvei beh nei hou tang in. Nanu kahung ta ahile am, napa kahung ta ahile. Tunin chate nahin vang hin Pakai sukap jing puma ahing nalai. Nahin vanga athisa hing nahim, ahile mihing a hing nahim ti vang ken kahet lou pi. Hethem kasei dan chu na. Pathen mitmu a dinga chu chonsetna puma hing hijongle, tahsan a melhoi tahtah le, ahile hithei mama bangin um jongle, Pathen mitmu a kina, Pathen thu muna um talou le, Pathen deilouna muna um jing nunga gollhang, nu kana, pa kana le, ahile Pathen eisem Pathen dou jing puma hinkho mang ding le, i Pathen u tuni jingkah in ama jong, i Pakai jong, i chunga lainat tah in ama nei kou jing. Adam vang, Adam vang, hoilama um nahi, ati lai. Athip len adonbut poi. Tuchung kei nung hin Pakai in nang hinsah thei Pathen chun, asem pha thei Pathen chun, amang khat holdoh thei Pathen chun, na semphat ding, holdoh ding le hinsah dingin Pathen in eihol uve. Mi tamtah tulai hi Pathen kana hijongle, Pathen kana kati chu chonsetna muna um jongle, semphat thei talou mi tamtah aum ta. Hijongle tunia gel dinga kile kong sesa bangin mi tamtah aum ta. Hepa helu, kahinkho man hi kave. Ka Pathen jong kachunga lunglhai nge. Kanu jong, Boi, nang chapa kanei hi kakipah e Boi. Nang chanu kanei kakipah e Boi. Napa nang chapa kanei hi kavangpha e ti kha em? Nang chanu kanei kavangpha e ti kha em? Ole kakisih e, nang kanei ti. Napa dinga itobang chapa chanu nahi a, nanu dinga itobang chapa, itobang chanu nahi ti ken kahepoi, na Pathen ahen, nang jong nahe. Tuni hin Pakai anga ding, Pathen mitmu a dinga jong itobang khangdong hinkho naman am ti ken kahepoi. Sam 139 ive na le, O Pakai, nei kholchil soh keijin, nangin neihe ta. Kalut pet, katou pet in nahe. Kachon kanam lhah abonchan nahesoh ta. Kalunga kagel kangaito jong abonchan nakhen jing. Hia tuchung hin, hiche ipu Adam koma thucheng kisei Pakai, hiche, hoiya um nahi kati, keima nei question, kei nei thudoh e ti kahe, nang namun kiche ta in ti. Adam in vang aumna mun kichen asei poi. Pathen hoilang a um ana him tia adoh lai in, ngai temo le, Adam athi tai. Avel in second chance ani veina, ole, bol hih in kati nabol hih ta. Ahin ti. Chuphat chun ahin donbut in. Answer apeh hi adih tapoi. Pathen counseling a ape. Adam in answer ahin pe chu ipi pe e. Nangin neipeh nameinu hin ne ati a, kana ne ahitai. Adam hi ngoh khothang. Ngoh khothang asopi. Achonsetna hi a inneipi angoh. Number one a Pathen angoh. Nangin neipeh nameinu ti indirect a Pathen in themmo achan. Neipeh khoh khoh a ti nei chu na. Kei kachama se kahipon, nangin neipeh numei, neipeh tile Pathen angoh. Abana, numeinu tile a inneipi angoh. Tulai chu don hon, don lou ding kati le. Sei ma min nei nga no be se na hoi tu kana don tai. Bol po ti kati le nem nei ding in ha sei ma. Ki nei kem toi ha no val be se no la. Hello ma. Chu chu, Pathen anga themchanna hilou. Adam in Eve angoh in, Eve in gul angoh in, tilou ham na. Pathen in nangoh khai tilou pi. Pathen anga, Pathen counseling a fail lou ta. Tu chu hiche camp a alolhing ding kiti hi. Mun khat a chu chu don don upa khat kadon, ipi dinga nadon ham kati, hoi pu. Kei chu don kamo don lou. Kamo don lou iti nadon lou. Hoi pu na, ka inneipi khoh uva le. Jong kalunghang vo ngoh khothang. Adam chilhah pu. Adam in mi a inneipi ngoh. Ai ho bang a u ngoh loi, anao ngoh loi, abol achonset nei, anu ngoh loi. Kanu kapan, kasei ibolpi nom a kalunghang oi pu kakingol sai. Ve to nang chu bangol la chun nanu napa thi hon ve ta. Ivet le. Adam in Eve, Eve in gul, ati lou na. Pathen counseling Adam le Eve fail ta. Aling ta. Na. Hichun tu jingkah hin, hoilama um ana hi, ati hi kilten gel lang. Hiche thu hi Pathen in kei eikoisom e tin gel in. Pakai in ahol kham kahi tin gel in. Pakai in ahol jing jing kahi tin gel in. Sana dangka Pakai in ahol poi. Bong le loi, se le loi na, Pathen ahol e ti kisei poi. Pathen mihem ahol thu kisei je. Hiche ahol chu kei kahi, nati Pakai. Nahol jing chu kei kahi nati a, tu chunga hi naumna address hi na, Pathen in Adam hi a question hi aumna hetlou jeh ahipoi. A answer hi angainom. A answer chu address kicheh tah a pe ding adei. Ahina kicheh tah a seidoh ding Pathen adei lou na. Hichu address kicheh tah, ahina kicheh tah, Pakai anga hung kiphong le, Pathen in angaidam ding, ahuhhing ding, asemphat ding chu na. Aset chu ahet sasa hi. Ase kase tai ti chu hoitah a asetna banga Pakai koma hung kile le, Pathen asemphat ding ahi. Amavang amitmona asetna jouse chu mi angoh chu. Hia chu Adam Pathen counseling a fail. Eve jong fail ta. Pathen ang sunga address kicheh tah peh a, apa se hoi pen chu koi ham iti a le Jacob ahi. Jacob kiti pa hi mi nei lahpeh, a upa chan ding phattheina, apa ajou lheh pa phattheina kilah pa chu ahi. Jan khova Pathen toh kibon in ilou na. Pathen in nei lha ati ahile, phatthei neiboh tah kasa kalha lou ding. Ale akhelgu kipel ta, akhelgu kipel vanga lha ding lou pi. Nei lha nati vanga phatthei neiboh tah kalha lou ding ta. Achaina chu Pathen in question abol chu, namin ipi ham ati. Jacob in amin hi ahina bang tah asei to. Kamin Jacob ahi. Jacob ti chu mi nei lahpi na. Ati lou na, mi gucha, alo mi nei lahpi, ati a. Hoitah a ahina kiche tah a, amin asei lou le. Pathen in namin Jacob iti lou, Israel iti le. Pathen thangvah in na. Hia chu Jacob chu Israel a akhel a, vannei thang, phung 12 Israel, phung 12 hung pendoh na pai. Hichun tunin, chate ho, tuchung hi mi hina puma nahung a le nalolhin ding ahipon, nang hina puma nahung le nalolhin ding ahi. Na address kiche tahpin, hoilama um nahi nati, nangin nahina nasei ding, tuhin kani pen nasei ding. Nu thu ngailou, pa thu ngailou, alo khamna thei a lou, alo le mijo kahi, alo tolthat kahi, alo mi gucha kahi, alo le Pakai nangma doma, tuchan nangma donse louva, kihisahna, kilhunsahna, le Pakai nangma lam mong mong hol louva, keima kichehsahna lam jotpa kahi, nahina kiche tah puma Pakai koma tuchunga nahung kituhlut le, hiche camp hi nanga dinga, naphatthei channa camp hi ding ahi. Ale, Pathen counseling a adam fail jongle, eiho dinga lolhinna hi dingin Pathen in athu phatthei eiboh peh u hen. Amen. Hallelujah.